Аԥсны ҩынтә неиҿыркаауа акультура афестиваль «Свидание с Россией, свидание с Москвой» сынтәа еицырдыруа асоветтә поет, акомпозитор, актиор, ашәаҳәаҩ Владимир Высоцки диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкуп. Владимир ирҿиараҟны Аԥсны ахатә ҭыԥ ааннакылон. Ари апроект аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, иара хықәкыс иамоуп Урыстәылатәи акинематографиатә ҟазара аӡыргара, аиҩызара зыбжьоу, ҭоурыхла еизааигәоу ажәларқәа рыбжьара акультуратә еимадарақәа рырӷәӷәара. Мы вместе, мы едины, у нас единое духовное пространство, прежде всего, и наш фестиваль, фестиваль культуры, фестиваль искусств, три дня будет властвовать в Сухуми, и ждём вас. Все наши акции, события свободные. Мы привезли интересную делегацию российских звёзд, премьерные показы. Мы ждём вас. Фестиваль для вас открыт. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи ахәаԥшцәа ирбарц рылшоит Урыстәылатәи акинофильмқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Дмитри Нагиев ароль хада ахьынаигӡо «Непрощённый», Константин Хабенски дызлахәу афильм «Собибор», иара убас Владимир Высоцкий «Неизвестные страницы» захьӡу афильм. Песню «Акалак Аква» поистине стала доброй традицией высадка десанта наших кинематографистов. Глубоко символично, что название вашего фестиваля «Свидание с Россией», «Свидание с Москвой». Слово «свидание», оно всегда связано с любовью, с чем-то возвышенным. Надеюсь, что умные, высоконравственные и благородные картины сделают нас чуть-чуть лучше, доставят нам удовольствие. Аманшәала афестиваль. Афестиваль аартраҿ ашәақәа нарыгӡеит Ҭемыр Ҭаниа, Мадина Кәарацхелиаԥҳа, Вазген Аванесиан. Иара убас еизаз ргәалаҟазаара шьҭырхуан ансамбль «Адаул» иалоу адаул асыҩцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.